Le sogana la mengwaga e masomepedi Samuel Matibidi o tšweletše pele ga kgoro ya tsheko ya Mmasetrata wa Sekhukhune malebana le go betha morutwana wa Mphato wa Marematlou. Morutwana o be a bala le go itukišetša ditlhatlhobo a le ka phapošing ya gagwe ya hostele ya sekolo ge a tla bethelwa go latelwa go tla kerekeng ya sekolo. Morutiši yo e bilego e le moruti ka dikholoro o bethile morutwana yo ka lepanta le seeta magetleng, yena o lebane le tatofatšo tša go betha ka maikemišetšo a go koša bohloko. Molato o šutišeditšwe bekeng yeo e tlago ka Laboraro gore a kgone go dira kgopelo ya peila. Sekolo le mokgatlo wa makgotlataolo a dikolo ka mo Afrika Borwa ba ntšhitše maikutlo ao a fapanego malebana le tiragalo yeo ya go koša bohloko. Mara manta a favor